Dit die Frage, oben oder uffwärts? Oben nik. Level 10. Oh, da herum. I read your location. Get ready. You're gonna have to clear the entire rooftop so we can dock this boat. Hallo Freunde. Facelifting frei Haus. Was hat er denn da? Eine Sniper. Geil. Aber ich verliere allerdings meine Flinte, gell? Scheiße. Ja, und? Da is zu. Ja, wo bin ich dann hin? Wie schaut denn aus? Noch voll? Ja, so bin ich bescheuert. Ja, warte mal. Good job. We count three more. Ach so, ich wurde weggehauen. Bitte, Fiona. Ja, schön, oder was? Jetzt muss ich die Luftabwehr weghauen. Beziehungsweise zerstören. Ja. Ab damit. Wo is der Freund hin? Pass auf. Nummer 2. Ja gut, ganz simpel, gell? Keep it up. Keep it up. Oh, da is er wieder. Oh. Zerlegt er sie. Hostile. Caramba. Hold it. Also, mir klappt das auch. Mach die Healing. Direkt erwischt. AO compromised. Team, pull out. Er hat die Leute von den Socken gehauen. Vor Überzeugung. Don't move! Nein, du nimmer. Deine Zeiten sind vorbei. Engage. Ja. What is your status? Scheiße. Ja, und ich Depp hab mal wieder nicht gespeichert, gell? Scheiße. Ja, das wird ein bisschen lästig. Hold it! Get back! Nein, nicht die Granaten. Hat's ihn umgehauen? Schon, oder? Target Taking casualties. Броня лимэ ник. On the ground! Wo? Scheiße. Immer noch die Munition ausgegangen. Hostile. Take evasive action! Das ist gut. Oh. Da fliegt die umeinander, hä? Contact. Took a head scatter! Ja, wie viel sind das noch, hä? Drop your weapon! War das nur? Pass auf, jetzt aber. Okay. Ja, der Pappenheimer. Only one more left. Also. Ui, da fliegt er. Der Saudeiwel. Und da ist der da, der versteckt sich. Aber ruhig immer. Jetzt fehlt mir grad noch Nummer 4, oder? Damage assessment. I got hit. There you are. Scheiße, keine Granate mehr. Zwei hab ich noch. One of ours. Open fire. Open fire? Wo? Von da oben. KIA incoming! Lümmel, ich komme. Lethal heat source detected. Ach so, das Feuer. Moment, einmal speichern. Und ab durch das Feuer. Ihr Magier. Ja, wie schaut's denn aus mit dem letzten Geschütz? Hab ich's noch nicht. Is da, schon, gell? Great job, the perimeter's clear for approach. Ja gut, Schicht im Schacht. Now, you need to get to higher ground and find the docking beacon. Turn it on and we'll have your visual. Das geht doch. Ja, ich schätze, das war eindeutig eine Bruchlandung. Pass auf, da is zu. Geh mal durch. Hätte allerdings wieder gerne eine Flinte, gell? Wie schaut's denn aus, haben wir noch übrig? Der mit Fahrstuhl fahren? Gut. Das is natürlich nach oben, gell? Bloß nicht nach unten. HQ, area's clear. Ya tu viu, né? Oh. En explosiver Hund. Aha, jemand Jetpack. Schnauze. Ja, die Herrschaften rüsten auf, gell? Mir können fliegen. Yeah, HQ. Everything's okay. Aha, schau mal noch. Wo war denn der andere? Target is armed. Drop it! Get back! Get back! Regroup! Execute. Ja, Mann, jetzt schon einer schon. Da gibt die große Überraschung. Aha, hier oben. Ja, der Superman. Die Lage ist heikel, aber nicht unmöglich. I have a visual. Wem schon? He got one of ours. Wer? Ja, triff ich den? Schon, gell? Engaging hostile. Schnauze! Mit dir redt keiner. Ja, so, ja. Ja, die Gegner setzen mir zu, gell? Die Säcke. Aber da, Superman. Scheiße, was hab ich gemacht? Okay. Stillgestanden. You, stop! Take evasive action! Ist er geflogen? Drop it! Jetzt schon. You, stop! Nein. Scheiße, das Ding da. Ach so, einer ist noch da. Der mag's noch wissen. Pass auf, wie ist denn die Lage? Da brennt's ganz munter. Wo zeigt er denn hin? Dorf, eh? Ach so, der mag schon wieder Fahrstuhl fahren. Great, we have the visual. Get up on the dock. Hurry. finally saw the beta suit last night. He looks stunned. Tucker told him we're ahead of schedule because of you.